Gulay. Bili, dali. Sigaw. Sigaw, bili. Benta ka na. Tahu. Pindi. Tahu. Tuh. Pabili pong taho, 10 piso. Opo. Tahu. Pabili. Pabili raw. Tahu. Pabili raw ng gula, ng taho. Ay, ano ba yan? Ay, ano ba yan? Ay! Tahu. Pabiling taho. Tahu. Pabili po. Ano? 10 piso ang taho. Tahu. Pabili. Ano? Taho po. Tahu. Tahu. Tago. Ay, thank you po. Bayad. Sarap. Dali. Atani! Ikiwan ko yung pasok si Bobby! Ano? Sabi mo? Napato si Bobby ni Ol! Ay, palit na ng akin.